Nokbare Sar Habe Amei pen Pawan Kumar Roy chingdukjedet aputhak Kopili aroi along horkong arnam kipudam. Chu kedamtang Langmepi along sining recho karkli ahut Nokbare Sar Habe atum aphan Pawan Kumar Roy chimap chethondong pen horbong kangledam aputhak aron karkan pusi Nokbare Sar Habe Amei pen chidinponlo. Lasi Karbi aron atang kirim atum aphan kelangrem aputhak non kevangji Vosik achiklo niphai 8 arni kachingdukdamji aphan puthot pachiniponthulo. Lapen alangliphan pini pen Kopili aroi along Pawan Kumar Roy aphan kedo kedam keklem along kepathim thamponji aphan horbong arnam taram damlo. Bangso aphi ahem along Karbi aron atang pen arlong kihumdam pusitame padoponji. Labangso angbong jongsi chingdukdamde pulotangte Karbi arong rong 365 arong Pawan Kumar Roy, Bapuram Rongphar, Dhonsing Tisso lapen Rensing Kro labangphli atum jongsi Karbi arong kelutdamlo pulotangte haladak kechak arong asar abangsi 2500 adai tu nangji pu resolution along kirip padopontanglo pusi pachinipon. Lapen alanglitum kaningjepon alamthe arjupon sinang. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi, Karbi Anglong. Kumar aphan pachoklem ethe pachodam ethe na aphan pu, itum ta pu horbong na le pu ariang na le pu taram pu sarang de. De. Longri krehini Sarbe Amei kachetong nangkok alamthe ke lapu henlo. Nokbare alongri Ingleng arong chojun along, Langmepi Ingleng arong chojun along Pawan Kumar Roy alangli keng-op chephlok phlepin pen Habe Hamren lapen ke Kurusar Hamren alangli pin alosuni ta keng-op chephlok phle asonsi theklonglo. Theklong pen nelitum aphong aphong February achiklo pen February 21 arni pen alangliphan aphong aphong nelitum kehang. Lapen Nokbare alongri penta aphong aphong alangliphan kehang. Laso nelitum Karbi akhei atum, mane do, esan do, longri longpat akethe atum aphan alangli langplot arjuje pin asonsi ketheklonglo. Lasi pini abangke Phlopi aroi along akung alongsi, aroi along amatsi nelitum Pawan Kumar Roy aphan ke nelitum aron, Karbi aron ajutang aron kechengsi pini Horbong Arnam kipu nangkoklo. Athe alangli nelitum aphan Karbi aron ajutang nang-arkan peda apotsi nelitum pini abangke kechengsi Sixth Schedule aron mani machan thethedet apotsi nelitum kechengsi pini Horbong Arnam ponjalo Pawan Kumar Roy aphan. News First lapen Khas News atum aphan choningri lahelo. Nelitum pini longri krehini ahabe aharen kachingrum nangkok labangso iphu Aliam Sarpo Kopi aroi along kevang nangkok lahelo. Damtang February achiklo Pawan Kumar Langmepi Ingleng arong ok kechodam along habe atum along keng-op chephlok phlepin pen alangli kachardom dam pen nelitum halaso kachardom an mesen sitame keng-op chephlok phledet ajoine nelitum along nangchoningri nangji ba nangchingduk nangji pa batai batai alang pen ahem damplut sitame nelitum chingkilo lapen social media pen sitame abatai batai alangliphan hanglo, bonsitame nangkroi thekthe, lasi kethe mani thekthe, keding mani thekthe, lasi Karbi Karbak aphan panset kelang un-e, laso aron vangjulo. Lasi nelitum dak ke party, komane party aphan kelang selet, komane BJP, mane Congress, mane ASDC lahai party alam ave nelitum along dak, kadokave pini dak longri krehini habe atum sitame bangso lajong komane aphan komane ka-support dolo, sitame halaso nelitum pini Pawan Kumar alangli Kopili BJP a-candidate tahai sitame nelitum halaso candidate aphan le nelitum la BJP aphan kelang selet pule nelitum kali, sitame Pawan Kumar alangliphan nelitum batai batai sitame pulum dolo, nangli la prapjin pen Nokbare alongri habe along nangli vang pen nangchingki chingvai nangji pu sitame nelitum thanponlo, sitame atoi ani atum abang alangphan kekhang dong edokok lone sitame vangvedetlo. Lasi nelitum abangke pini ladak anim rokom, Karbi anim rokom Sixth Schedule aron ateng pen klempon nangkoklo. Lasi pini labangso Horbong Arnam kipu pen jongsi alangli puthot ning chirui vangve pulo tangte alang hem damsi harlong kehom angdeng sitame nelitum. Sotiana lapen Merabheti along BJP asong atum pen vote kerek amei kedengpon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip along alongni adim BJP candidate Pobitro Rongpi aphan vote kerek amei kedengpon. Labangso along alhi aman apeng pen nangchetongdun akhaipi Assam Finance Minister Ajanta Neog chetongdun pen Karbi apo aman apeng pen mei along kachetongdun arat atum aphan pachinipon. Vosik achiklo niphai kethom arni BJP asong Nilip along ta jakong kebatponbom asonsi thekponlo. Nilip ahavar along tin Pobitro Rongpi aphan vote kerekpi amei along kachetongdun armu aphai lapen Pobitro Rongpi aphan ning kachethe ajok armu aphai batponbom asonsi theklong. Labangso ajok Assam Finance Minister Ajanta Neog Nilip along candidate Pobitro Rongpi aphan vote kerekpi amei along Merabheti lapen Sotiana along ongdung armu pen chetongdun. Labangso amei along BJP candidate Pobitro Rongpi pen rat aphan lamthe kejaipon ke non aphong jongsi Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along kaithulo pulo tangte neli ningkan pho Nilip along MAC kikhibom ahut pali un-e lapen ketong thekthe lang adim anta keklempon lapji lapen pali pon-et lonang puta mei along lamthe jaipon. Lapen lapu Assam Finance Minister Ajanta Neog pen rat aphan klardak alamthe kejai tekang ke BJP ajakong lake Pobitro Rongpi aphan le non aphong kaithulo pulo tangte Nilip along EM arpu sitame kelongji aphan bor-i pidun rapet lonang pusi mei along than tekang. Lapen lapu BJP a candidate Pobitro Rongpi aphan pherangke atum karjupon hudang kethakdun ke non aphong sitame BJP aphan ning kachethe arat do-an sitame paipo lapen jirpo jirpi atum pen ahirjume lapen akerap longlo tangte kahailo. Lapen Nilip ahavar kedamtang pen an kepaklarpon thulonang puta thanpon. Labangso amei along BJP candidate Pobitro Rongpi pen danglok Nilip along BJP along ning kachethe asongjapo asongjapi atum chetongdun. Lapen BJP Nilip Mondol Committee along ameiphu Bapuram Teron lapen chunbang Rilip Teron atum ta chetongdun. Lapen palongni amei kepamanpon along ta ingsamjin pen mei pachunponlong pamelo. Chokihola pen Philip Tisso, Loti Kimi News, Karbi Anglong. আৰু সেইকাৰণে এই গোটেই কথাবিলাক আজি নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই দেখিছে, ওচৰৰ পৰা দেখিছে, মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই ওচৰৰ পৰা দেখিছে। দেখি তেখেতে কি কৰিছে যে আমাৰ যিবিলাক মানুহ আমি পিছুৱাই আছোঁ, আমি আগুৱাই যাব পৰা নাই, সেইসকলৰ কাৰণে বিশেষভাৱে আঁচনি প্ৰস্তুত কৰি আগবঢ়াই নিবৰ কাৰণে প্ৰচেষ্টা গ্ৰহণ কৰিছে। সেইকাৰণে মই ক'লো, চাহ জনগোষ্ঠীৰ লোকসকল, আজি শিক্ষাত আমি আগুৱাই যাব লাগিব, স্বাস্থ্যত আমি আগুৱাই যাব লাগিব। প্ৰত্যেকগৰাকী চাহ জনগোষ্ঠীৰ যুৱতীয়ে আজি পঢ়া শুনা কৰিব লাগিব। আজিৰ পৰা 10-15 বছৰ আগতে চাহ বাগিচাৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে পঢ়া শুনা কৰিবলৈ নাহিছিল, কিন্তু আজি অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই সিদিনাখন আমি এবছৰ হোৱাৰ দিনাখন Pini ilitum kachinghon-nei Finance Minister Assam Government, Ajanta Neog Baideo, alangli dak Sotiana along vangsi Nilip along BJP kepahaiji aphan alangli vanglo. Lasi ilitum theklonglo, non ke inglong arlok setame, thoi inglong setame, BJP, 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 nohok setame, mir pidongsi papulo. Lasi non Karbi Anglong kedamtang ningkan pho ko-an lone kachingthur, non kevangjilang arni an setame, ansose pachingthurji aphan rat akanghon lapen pei atum akanghon, po atum akanghon, ilitum along do, BJP along do, lasi 100% Nilip pen setame BJP haivek, ongdung a-margin pensi haivek. Rong arak arnam pharo atum pen horbong arnam kipu KKC ameiphu Dhonsing Teron pen Ronghang Rongbong rong arak an palisi Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik bangphu kangvai along mesen ingsamjin pen kilik kepadolongji aphan pura Karbi Riso Arnam Pharo atum pen horbong arnam kipudun. Arnam pharo pen horbong arnam kipudun ateng ke mesen angtheksi dolo. Lasi kilik bangphu kangvai ahut sitame kacharo saiji aphan thangnat ta thekpon longle, lasi ingsamjin pensi kilik padopon longpo pusi Karbi Recho Ramsing Ronghang pen nangpachinidun. Lapen lapu KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei ameiphu Dhonsing Teron pen sitame kilik ahut mesen pen kapachun longji aphansi nelitum ahin pen ladak rong arak Karbi Recho along an nangpalisi Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik bangphu kangvai ahut kangsamjinji aphansi Arnam pharo along pen horbong arnam kipu mate hovang hangpidunlo pusi pherangke atum along nangpachinidun. Tangte alanglitum pen alamthe le arjupon sinang. Dhansing Teron, kamatha, PDSR, PDSR, longri longpat non suluk sodak atum non akam suluk klem ok lo, election ke lam thamat. Nahalaso lam thamat sitame, sita o era, kaduk e lam di pen, lam di pen, pen kedam dia pan, itu cara ham pan, lok, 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 lasi neli dak Ronghang Angbong Tabar no, Chethan Chimung pensi, kehaiji atum sitame haipo, renji atum ta rempo lake dubeki, sitame nelitum terbang nang si dubung bangke, bohong si uni pen chenglok, kehaiji atum ta hai pamit si, bangka, atum pensi, orang. Thandun, sining arong palo, nanglitum, kat, lok, alam ta. Jehetu kurusar amei pen kalam, je kehaiji pu abang ke puji, ini tema, sitame atumon keja bateng ke non, dubom atum abang atumon keja pon. Lok, teman, lok, lok, so bang, kurusar amei ta bang. Ini alo pen kopilo ne kapatam labang. Ini ini delo, non atumon keja pon abang ke di pen la. Mi da pu atumon keja pon. Abang ke, la hainoi, la hainoi, pa la remoi, la pu. Kurusar amei pen abang ke, pen le, campaign ponnoi, adon adon sitame lam ponnoi. Erong ada kanta, kan bili tu, adon. Saide puta, uri mau, kau koteng kau kita nangi, ya sini. Itum la, ya, rong alam nanglok, nanglok, rong kan kiri, kiri nama rong alam mata, kan pelo, corona pelo, kasi ini, mata ateng, mata, rong alam, ya kan? La non election ke, kam jinten. Laipo, lapen, yang kahai ke pujun ke. Na, ko pa che mechot. Ma, bu akai au mechot bangsi. Nongpo, ngal kangvai pulo po. Sila. Uri bohong, to ke. Ma, langsung ke ave ta ji pe si, ni, apa. Itu sambil dan si, itu, apa tak, Hamren pen Birson Ronghang Roti, Kimi News, Karbi Anglong.